batang. Tagal naman. Hilahin mo, Koy. Aray! Kuya! Aray ko! Aray ko, kuya! Aray ko! Ayaw ka naman! Sakit! Aray! Aray! Ayan na, ayan na, ayan na. Aray! Oh, wala na. Na. Tayo na, tayo. Kaya na yan. Tayo. Kaya naman pala eh. Hindi pantay eh. Ikaw ka, Koy. Gusto. Tagalin mo yung damit mo, Koy. Kuya, ligo tayo para! Koy, tanggalin mo yung damit mo. Kana, kana. Maligo ka muna! Wala. Ano yan, itong topak na to? Maliligo rin pala eh.